an bihikai biko bolongot hangtini sibuk sukjago hingkai jingle o meeting bai mangsi jingle thango himbo ke phali chai tongmaba hingkai taisi cheraibo mas narang badropsi cheraibo ani mas kaisa siko hingkai sibuk subui che tabo hingko yakung rok karai tongmakha je nain teng nairuani rang rok pai thangmakha abono takuk bukuk jong norok hel khaibari kisa maya doya khai soba khaba soba dihni kisa skobuguta o je nain teng naikha ani malmata pon masa tongo tok masa tongo phaloi naisin naikha rang pai thangmakha abono tabuk sarkar thani ang abono kobogo borok rimanan ba rimaya abo borok ব্যবসা annogo problem abo hai hamya saya angge sibuk rok sukjagoi ani rang rok pai thangmakha hingkai ang abono sarkar rokno kisa janogo abo tai kobo koyo abo kisa ব্যবসা khaigari kisa hel khaigari mo paran bungkai thagin bil gan bungkai soron debruma ani bihingni bungkai pun ungo punoloki o parani elaka borong no joton no koyo an bihingno phai nai phineng thung norok achung besa cha ka phai nai phimano ani burui yakung choi karai tongkha tawan logi song himsi malia kun jaga thangmalia ang bamnani khirinani kostong suka eben jokhom cherai bo mangnoi dutchar nani somunoi eben kablayo ang chachung busungman senene amabo chugya sinnogo borok bo kurui sarkarni elakani borok no bo ang koijao moni nukhang kai anu kisa sajok khaibadi kisa hel khaibadi ni asungna chau klaiman ang orom thakjakata